This is Emakaya Podcast. As a culture, I had to create a culture that of which whatever, because I met someone who had impahlo enxibayo control indlela ocinga ngayo. I never forgot that thing. So this is why he tell the story. So this is why noba unobonile esitratweni, if unxibe iloko ende awubonisi ngokufanayo nonxibe inhloko emfutshane. Yabo impahla ya communicate. So when I learned those dynamics, I was like, yo, meaning if you I can develop the concept of a discipline. It can be kind of like an influence even with minds zabantu, yabo. Health, yabo. Even now I'm busy doing health and fitness, whereby the brand will be going into gym spaces, for training, even for kids, trying to revive la mentally sasinayo cooling kwa judo something. One time karate, school thina sibukelo Bruce Lee. So I want to take the brand to that directions, for the young kids, because umthi ugotywa kuselula. Uyayibona. So i-brand wena bhuti iyafumaneka, uyabo, kwi-socials, kuki hoodies, kuki t-shirts. As I'm saying now, there's a gym wear, that of which I'm taking that direction also. Yeah, so most information will be coming out within the next 6 months also. How it's gonna be easy, accessible. But for now, abantu they can only order them on Facebook. I contacted ibhaleyo pha WhatsApp contact yam, so that umuntu unako order via business, because there's a big account ka WhatsApp. So xa number uyakwazi ukuthi usave the number and okanye press the WhatsApp, then I send him as in the receive and then I can deal. Umuntu mhlawumbe interested in catalog yonke into ikhona. Into endifuna uyibuza kuye, like now ezibabethetha nge-radio stations ezinantsikile ezipushayo, yabo, and also talking about how can they not uplift the gender, who open studios zethu salapha Eastern Cape whereby artists. Now how can that be generated i-message enzalo? Cause I believe ukuba in order izinto zenzeke funeka ibe khona sort of movement okanye message that is sent, noba isendwe through podcast. As I said, into hip hop, it is stigma in us, so point number one. And we have to deal with that stigma for years. And going back, this is why somehow we had social movements, so that we can do this, because we are the ones that see this, Tina. Because we picked up something that abantu abakwi corporate world, they can't see what we're doing, like we see bona ngakhona Tina, for our people. Kukinyani mkhuluwa. When it comes to broadcasting, broadcasting in South Africa has been designed for certain communities to push certain narratives. So a certain music that push certain narrative will have to undergo certain scrutiny for it to receive funding or support for it. So that is why ngokuthina singama-soldier funeka si-create system engazobanika option for not use this platform for us. Funeka thina sibe ne-system ezaba-strongo. That's why social movements were so crucial back then. Even dakhumbula nasezikolweni sasine-poetry movements, and they had the impact. So I think ngoku, because we have tried into yokuya kwi-radio stations as individuals, tried to convince, we need to find a certain system. So when the practical example, because started KZN, born in the KZN, how brothers decided not to go with Joburg, but to create an industry. Within, this is what I was saying. So we need to have a certain system as the artist, whereby kungabikho egos and everything, so that even the radio stations will never have a reason not to support us. Bendenze example apha toMakhadze imali impompo. Akekho abanye abantu abahirishwayo pha baziwayo zistar about. Apha beside of uMakhadze okanye uShepherd. Into nenye uShepherd nontoni libe ligama lalapha. But umculo i-artists hamba wona kufuneka kubekho la territorialism. Bengathi into tribal. Abantu base-Eastern Cape, they have that support about their artists. Not to say about they are not gonna support Casper and everyone, but abantu bakuthi, but la ndiza kwenzeka xa sino create a system
We need to create a certain system thina as abantu abayibonayo lento, yabo? Abakuyo. Yabo, because abangaphandle abayiboni. Yes. Yabo. So thina abantu abakuyo, si create a system and sibe patient with system. System is process. Yabo. Sibe patient because if roots azizuza as an individual, zizawuza for thina. So i-systems sitho nje is because I've been a part of movements. But as soon as i-member iqomba yona ayika-satisfied yona, yenza into yoba i-system ingasebenzi. Kanti i-system kaloku is to fulfill i-mission for the whole abantu, not as an individual. So we need to go back laa ngqondo yesintu. Uyabona kwaXhosa, isiXhosa thetha ezinye izinto. Uyabona iXhosa, isintu has to do with ubuntu nobunye. Yabo? So that's why in City Why hip hop in origin ibihamba nge-unity. Even if you hear the stories about hip hop, how it was formed, it's because brothers were united to fulfill a certain mission. It was not about stardom, trying to make it, and everything. So we need a certain system. If we can have that certain system that can be able to influence, and not give abantu a reason for not support. If you're really good in what you do, you don't give people a reason to doubt you. Yes. If you know you are good in what you're doing, you're not giving them a reason to doubt you. Even if they doubt you, they don't affect what you do. So we need to create a system where pasiyazi uba even noba ayifumani support from ngaphandle. But thina, come on, we are no longer even in a position whereby we're still trying to move the radio station direction. But kukune podcasting, kukune social media. So if you're meaning the artists can have these systems, we can create these movements. Whereby we work as a unit. Work as a unit, then I'm telling you, next 10 years from now, it's a different story. I'm honored, I feel great that I have this opportunity. It's been a dream to come into Makala and do big things. ATP will confirm Londo Leyo. In the city. I would like to come into Makala, and be a part of what you're doing, and support you in whatever you do, as someone who's been around. So for me today, the opportunity to be able to share my story, hoping this is not the last time. Yes. And praying that nani nibese bandleni bakhulu kule process nani nibe patient ningadinwa kukulaa nto ndiyithethileyo ndathi sometimes xa nisenza into as a collective, xa wena as an individual ungekho satisfied, can you focus on the collective ibe satisfied more than wena? Yes. So nani ningadinwa makhuluwa, ningadinwa. Nam ndizama uzomeleza into yoba whatever endinayo emandleni am ndibe nakho ninceda nam. Ngoba kaloku sisala sinto bendithethe ngazo esi. Sisinto esinizenzayo. Yes. Andithi niyenzela abantu bakuthi le nto sisinto esiya. Ayonto nibhilivayo, niyo le nto. Yabona isinto simnandi ngalaa nto, awenzi into obhiliva kuyo, then ngenye imini uzawujika. Yabo? Isinto wenza le nto uyiyo. Yabo? So ningayeki mani ukwenza le nto niyo makhulu. Ndiyabulela. It's discipline time. CBL, the principal, Provibai, Titinyani, Isenitosele Nyani. CBL, yo, kuyonaka lapho ngihlala khona ngikhetha uthetha intwezi, usana olungakhaliyo lufele embelekweni. Kuyonaka lapho ngihlala khona ngikhetha uthetha intwezi, ngoba usana olungakhaliyo lufele embelekweni. Kuyonaka lapho ngihlala khona ngikhetha uthetha intwezi, usana olungakhaliyo lufele embelekweni. Usana olungakhaliyo lufele embelekweni. Ubantu abancinci komncinci nomdala esizihamba indlela zasibulala engcumeni sathona sifuna iziqhamo zalapho silime khona kusekho nokhanya ukuba umnyama nokuzimela ngecawu sesisethunzini lokufa ehlabathi liyavutha abakholiweyo nabagilu Yesu nabo bayabhubha ngemvula yekhefu yamangesi amantombazana ahambaze ngamakhobo kempahla sibona amanyala ubuntu uphele emehlweni ubasiyo wasiyo ukuzala abantwana amadoda yalalana amantombazana ayaphuzana
otata abadala bayaxexeza amakhaya aqhekeka isimo sicacile usathana uyapheka kuyonaka lapho hlala khona nkhetha uthetha intwezi usalo lungakhaliyo lufele emvelekweni kuyonaka lapho hlala khona nkhetha uthetha intwezi usalo lungakhaliyo lufele emvelekweni usalo lungakhaliyo lufele emvelekweni usalo lungakhaliyo lufele emvelekweni kuyonaka lapho hlala khona nkhetha uthetha intwezi ngizele kweli hlabathi selingene ngempilo limathombandaka phansi kwembandezelo zikafaro abelungu bedidiyela inyunyu fast food ukutya kungxamile kutyhefa yenza sidumba amathumbu odyakalashe bathi indoda ibona ngesisu esikhulu xa sisifo bayavuya benza imali ngesidumbu bayazi engcwabeni awusoze ufumane izulu nobekasi fesiniphethe useyinja yamabhulu emhlabeni uthixo umfulathelo umnyama uzenza umlungu sosuvuka eboxing ku-6 feet yobunzulu reason before collapsing life is too short osistaka somhlaba lovers of ignorance kuyonaka lapho ehlala khona nkhetha uthetha intwezi usalo lungakhaliyo lufele emvelekweni kuyonaka lapho ehlala khona nkhetha uthetha intwezi ngoba usalo lungakhaliyo lufele emvelekweni aseyusalo lungakhaliyo lufele emvelekweni aseyusalo lungakhaliyo lufele emvelekweni kuyonaka lapho hlala khona nkhetha uthetha intwezi ngokusive Elohim the principle discipline time all the way forever the principle from eBay thethe nyani iselixesha lenyani CBL yo kuyonaka lapho hlala khona nkhetha uthetha intwezi usalo lungakhaliyo lufele emvelekweni kuyonaka lapho hlala khona nkhetha uthetha intwezi ngoba usalo lungakhaliyo lufele emvelekweni kuyonaka lapho hlala khona nkhetha uthetha intwezi usalo lungakhaliyo lufele emvelekweni usalo lungakhaliyo lufele emvelekweni iya ubantu abancane